ndabaramukije amahoro mwebwe mwese mwashimye gukurikira amakuru hace kuri télévision Isanganiro ayo kuri uno munsi agizwe n'ingingo nkuru zikurikira kuwa kabiri munyonyo n'umunsi amakungu yahariye ukugwanya ukudahana ibyaha bikorerwa abamenyesha makuru. Umwe mu nararibonye mu mwuga wo kumenyesha makuru avuga ko gukorera hamwe no gushira habona ibyavuye mu matohoza byoza bifasha abamenyesha makuru. Amadosiye 160 y'ugwaruka rusaba ingurane mu banke bije y'ugwaruka ngo yarizwe bikaba vyamenyeshejwe kuri wa kabiri n'umushikiranganje ajejwe ugwaruka ashikiriza ivyaranguwe mu mezi 3 arangiye. Muri Nigeria naho abantu batari bake barapfuye abandi barakomereka bikaba vyaturutse ku nyubakwa yasenyutse ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Murabikurikirana mw'idonido ryano makuru. Dasubiye kubaramutsa ugukurikirana ingishugwa ry'ibirarane vy'intererano Uburundi butanga ni kimwe mu vyaranguwe n'ubushikiranganje mu vyo bujejwe harimwo imigabo n'imigambi ya Afrika y'ubuseruko mu mezi 3 aheze. Ashikiriza ivyaranguwe n'ubwo bushikiranganje umushikiranganje Ezekiel Nibigira yanamenyesheje yuko amadosiye yaba 160 y'ugwaruka rusaba ingurane mu banke bije yashoboye kwigwa. Ubushikiranganje bujejwe imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko urwaruka inkino n'imico kama bwararanguye ibi bikurikira: gukurikirana ingene ibanki ya Republika y'u Burundi n'ubushikiranganje bujejwe ikigega ca leta mu ntumbero yo kurabira hamwe intambwe ubwo bushikiranganje buteye ko mwishirwa mu ngiro ry'ingingo ya 24 zafashwe harimwo n'imigambi ibiri yo ku rwego rw'akarere, nayo ikaba ari ikurikira: gusaba ko ibanki nkuru y'igihugu c'u Burundi yemererwa kuba imwe mu zindi zigize ibanki ijejwe iterambere ry'umuryango wa Afrika y'ubuseruko EADB. Hariho kwishura ibirarane vyoba bisigaye ku ntererano Burundi co kimwe n'ibindi bihugu busanzwe butanga muri uwo muryango mu mwaka w'2020 gushika umwaka w'2021. Ibikuru bikuru vyaranguwe mu gisata c'urwaruka harabaye gutunganya inyigisho zijanye no guhimiriza hamwe no gukarihiriza ubwenge urwaruka ku bijanye no kwitunganiriza imigambi y'iterambere kandi yunguka, hamwe no kwiga amadosiye angana 158 y'abasavye ingurane mu ntumbero yo kuzitosora no kuzunganira aho zitikwije kugira ngo abasavye izo ngurane bazironke ku madosiye yizwe ko neza kandi yikwije. Ibikuru bikuru vyaranguwe mu gisata c'imico kama mu kigo kijejwe gukingira amateka y'abahinga n'ivyo bahinguye OBDA haramenyekanishijwe hongera harandikishwa indirimbo 53 hamwe n'ibitabo 10. Tukaba tuboneyeho n'akaryo ko gutera kamo abaririmbyi n'abanyamyuga kugira ngo babandanye kwitura ikigo OBDA. Ugukorera hamwe ko bamenyesha makuru hamwe no gushira habona ivyavuye mu matohoza y'ubutungane ngo biri mu vyofasha abamenyesha makuru kutabandanya bakorerwa mabi mu gihe bari mu kazi kabo. Umwe mu nararibonye mu mwuga wo kumenyesha makuru Nestor Nkurunziza avuga ko ubundi ibikorwa vy'abamenyesha makuru biterera mu kubaka igihugu. Akaba bivuze mu gihe kuri uno wa kabiri munyonyo amakungu ari umunsi yahariye ukugwanya ukudahana ivyaha bikorerwa abamenyesha makuru. Menyesha makuru ntiyoroherwa na gatoyi.
hanyuma ico kigaragara nuko ahatari hakeyi harimo no mu Burundi amenyesha makuru benshi bagenda baranyegeza inkuru nizo baronse kubera ko batinya kuzivuga kubera baze bati ndayivuza inkuru sinzi bikurikira. Ibyo bitanguye kuba mu Burundi biri mu bindi bihugu ahatari hakeyi, hanyuma ugasanga hamwe no gufa barapfa. Ibi bintu bibabaje cyane nk'ahantu hariko haraba umutekano muke nko muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hariho n'abapfuye muri iyi minsi heze nko mu kwezi k'umunani konyene. Hariho menyesha makuru yobera Musavuri wo muri Bunia yarishwe, ni directeur w'iradio na télévision, hama yavuze yerekanye ikinogo ahantu bari bagize ikinogo maze barashira abantu bafunze. Hanyuma haci iminsi yicwa ari kumwe n'umugore wiwe. Imbere yaho nk'indwi imwe gusa hari undi umenyesha makuru nawe nyene muri Rucuru yari yishwe kubera umugabo wiwe yitwa Magayane, nawe nyene yarishwe mu buryo butumvikana. Nibaza ko ikintu ca mbere gikenewe nukuraba abamenyesha makuru bonyene ngene bakorana. Nukuvuga yuko iyo mukora uri wenyene ufise intege nke, ariko iyo mukora muri benshi n'abantu barabatinya bagira bati aha dufatande turekande. Icya kabiri naco ni kubereka ivyerekeye imigendanire hagati y'abategetsi n'amenyesha makuru. Iyo yifashe neza biraza bikagenda neza kuko n'umutekano wabo urakingirwa akatari gakeyi. Icya gatatu mugabo jewe mbona gikomeye cyane nuko n'abagirirwa nabi arabakubitwa ara abafungwa arabicwa nuko ubutungane bwogira ico bushoboye cyose kugira ngo menyeshe makuru bamenye n'uwakubiswe cyangwa ubishwe icamutwaye. Amakuru twabateguriye harabandanya. Abanyagihugu baba muri zone ya Buyenzi kwibarabara ry'umunani ngo barababazwa n'ingene batozwa amafaranga yo gukura imicafu mu ngo, ariko amashirahamwe abijejwe ntaheze ngo abikore. Urongoye ako gace avuga ko abanyagihugu baca bafata iyo micafu bakayisuka mw'ibarabara mu mufurege utwara amazi mu ntahangwa, agasaba yuko ico kibazo cotorerwa umuti vuba. Ni inkuru tubaza mugenzi wacu Oda Ndayishimiye. Turi kwibarabara ry'umunani muri zone ya Buyenzi, ugenze nk'imetero 500 uva ku ikaburimbo hari umuferege utwara amazi y'imvura n'ayava mu mazu y'abantu usigaye utabwamwe imyavu y'ababa muri ako gace. Hirya no hino hakikujwe n'amazu y'abantu hamwe n'urudandazwa ruto rugizwe hanini n'uburiro bw'imfungurwa zitandukanye. Umunyagihugu wo ngaho nyene ariko atashimye kumenyekana avuga ko iryo yarara barita ngaho kuko imiduga ijejwe kuritora izikagarukira hirya yaho kandi abo banyagihugu badasiba kuriha. Bajya imodoka iraza muganishika barabironda hanze bakabishira hajya kandi amafaranga tuba twamaze kuyariha. Misi yose buri kwezi amafaranga turaza kuyatora bakaza tukabariha 3,300 tukariha. Iyi ni 0.60 kata kuri 0.50 kaciduga kubi kacisubira inyuma. Nibayimera tumubwiye aze kubitora imodoka ize kuza kubitora niyigeriza we arabiraba akavuga ati imodoka izoza nahiza babibona ngaho nyene kagoma yigiye babikureho kuko biratera ingaruka mbi. Twara ko gace Mohamed Hakizimana aremeza ko biruko, agasaba ababijejwe gutorera umuti ico kibazo kuko gishobora kugirira ingaruka mbi abanyagihugu baba nga. Ijya miduga nikiza nitukibona nituzi ingorane ivise ushobora kubona rimwe ku kwezi kandi ngaha mu Buyenzi murazi hari ama restaurant menshi amagaraje ni menshi imiburi bari kuza kuwinga inshiro nka gatatu nibo bari gukora neza. Mugabo ubu n'ukwezi ushobora kubabona rimwe gusa kandi araho aha kumwisho nibashika. Dusaba leta vraiment babwire bajya amasosiyete bakore ukuntu abanyagihugu bashaka kubera nta kuntu umuntu ashobora kuriha amahera batariko baraza kumutorera umucafu. Amazi y'uwo muferege aja kwisuka mu ruzi ntahangwa ngo y'imvura yaguye araba menshi cyane agatera amazu ari hafi yawo kuko zibigwa niyo myanda. Abo mwishira hamwe Alpha Solutions rijeje gutora iyo myavu tubarondeye bavuze ko bazogira ico bashikirije kuri uyu wa gatatu aho bukera. Arakoze mugenzi wacu Oda Ndayishimiye. Abajejwe intwaro ivy'indero n'abajejwe amagara y'abantu
barasabwa ko bokorohereza abazoba bashaka kwiyandikisha ngo binjire mu gipolisi. Abo rero nabari mu gisagara ca Bujumbura. Byashikirijwe na Mazoya Didas ajejwe ivyo kwakira binjira mu gipolisi mu gisagara ca Bujumbura. Hari mu nama bagiriraniye n'izo nzego kuri uyu wa kabiri. Yanamenyesheje yuko iyandikwa rizotangura kwigenekerezo rya 4 rigaherana no wa 17 uku kwezi. Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, iterambere rusangi n'umutekano buhamagariye ugwaruka rw'abarundi n'abarundikazi bifuza kwinjira mu rwego rw'igipolisi ko botangura kwiyandikisha kuva kwigenekerezo rya 4 gushika kwigenekerezo rya 17 munyonyo umwaka w'ibihumbi 2021 mu makomisariya y'intara bavukamo nabifuza kwinjira mu ntwazangabo hamwe n'ibisongerezi. Abifuza kwinjira mu rwego rw'abapolisi bato bato biyandikisha ku migwa mikuru y'amakomine bavukamo. Ico gikorwa kikazotangura iminsi yose mu gatondo kuva isaha 2 gushika isaha 6 z'umutaga, inyuma y'umutaga kuva isaha 8 gushika isaha 11 z'umuhingamo. Kugira ico gikorwa kigende neza, hariho ibisabwa bimwe bigatangwa n'abajejwe intwaro, ibindi bigatangwa n'abajejwe indero, ibindi na muganga be no mu gipolisi kijejwe inyamirababi. Ubushikiranganji buboneyeho gusaba abo duhejeje kuvuga ko bokorohereza abifuza kwinjira mu rwego rw'igipolisi mu kubaha impapuro zisabwa mwisunze amategeko, kandi umwenegihugu ntabure igisabwa ngo ahave acegwa. Mu mwaka uheze haribonekeje utunenge twishi kandi twagizwe n'abajeje intwaro, abaganga, abapolisi n'abajejwe indero. Twasaba gukubita agatima mpembero, mwibuke ko igihugu cyabizeye kugira mu gikorere ataguhengama. Tuboneyeho no kubamenyesha ko uzohirahira akabesha ku bwoko bwiwe, imyaka afise, ko atubatse, adafise umwana canke imbanyi, aho yavukiye, amashuri afise, azohanwa cyane hisunzwe amategeko, naho bizomenyekana ariko ariga canke akorera mu gipolisi. Byongeye n'abazoba babimufashijemo nk'abajeje intwaro, inyigisho n'abandi bazobihanirwa hisunzwe amategeko. Hano makuru tuyasozerere mu yavugwa mu gihugu ca Nigeria, abantu batari bake bapfuye, abandi barakomereka biturutse ku nyubakwa yasenyutse ku mugwa mukuru w'ubutunzi w'ico gihugu. Ibikorwa byo gutabara no kurondeza abaguye muri iyo mpanuka bikaba vyatanguye mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere. Ni nkuru tubaza mugenzi wacu Nicole Nininahazwe. Muri ivyo bisigarira vy'iyo nyubakwa yasenyutse, abari hafi bakaba bariko bagerageza kurondera abo barokotse. Abenshi mu bakozi bakorera ibikorwa byo kubaka muri iyo nzu bakaba batowe, ariko biboneka ko bahahamutse nk'uno mukozi. Abarokotse muri iyo mpanuka bakaba buzuye agashavu, bidogera uguteba ko bajejwe gutabara. Rusehabaniha rukaba rwashitse ahabereye iyo mpanuka inyuma y'amasaha arenga 2 ivyo bibaye. Isenyuka ry'amazu rikaba rikunze kwibonekeza muri ico gihugu ca Nigeria bivuye ku kubaka amazu hadakurikijwe amategeko, hamwe n'ibikoresho vyo kubaka navyo nyene bidakwije ibisabwa. Barakoze mugenzi wacu Nicole Nininahazwe, barakoze n'abagenzanje bandi bafashije gutorokanya no makuru twabashikirije kuri uno munsi. Ni hano ayo twari twabateguriye mu rurimi rw'ikirundi agarukiye. Ndabashimiye mwebwe mwese mwashoboye kudukurikira naho ubutaha.